Mukwe. Mwangi. Jino kwambiri. Leo tuke mwambiri. Kekuwa kwada. Mani masaka kudi nyankwenanu. Asa fide pa 16 September. Kwa 16 September, ni siku la Ikulu kwambire. Wafrika kwambire. Ne kuflabutonse likwizane. Kuitonse kwa 16 September. Nipinde ukavota kuti boma ijalitoke kuti baini boma asobana kwanza kuti kulo kumanga jikubuke nikona nseu mene uli okisa manyazi nseu nimenale mukana nseu oba kumonkebe Nise wanga wena manga yoku. Mukako siana. Mukosare. Je kuri bumare pa kuanchido. Jese tifuna boma okuanchido. Kama sapilize nimpasa nyamaranga wani mine. Akutise wau kusuri bwimeti. Tufuna akonze eti. Koma kuti akonze awemboma sichocho nanga zinthu ziwiri choyamba ngakhale chofotera chathu ngati chinasowa tikapitebe siku limenele dzina lathu liliko tikavote tampana TPP weye chachiwiri anyamatawa amaona ngati inu ngosazindikira kuti abere ndiye anayika timabongo sichonyongera ticheta ting'ono cholinga mukachonga chisifika pawinayo inu mungafoire ndiye mukakafika pochonga kukangopita mbogosi pamene pali chimanga sichocho pali chimanga pali ndani kodi pali chimanga pali ndani kukangopita chonga mbogosi mokuti chani koma chochongacho chisadikirire mbogosi kwa amene sadziwa kulemba kaiki pang'ono kuchala kukapika mbogo sikuti chani TPP weye ndikupempheni anthu akumangochi ndinokuya ndiye osati mukafunata kuchongera adadi ndikunena kuti uyuyu wakanikayi akusowesa mafuta iti mukwache ayi TPP weye osakagwirapo tagwirizana chifukwa mukakagwirapo voti osakaiwerenga TPP weye chomaliza voti ina iliyonse inesu ikupita kwa adadi kaya mukupitisa kuchipani kanji kaya ticha MCP nanga ilimufuna MCP mukakachongera UTM mchimodzimodzi MCP mukakavotera KN chimodzimodzi MCP voti yose ndiyabandani TPP weye TPP weye musala chimanga chinaye kimani TPP weye ndiye mongana nakale kuline ine navuna kuima chwanifandi ndipumuse mioyo yangu TPP weye Kufuko ziko linaongeka, ziko abunda, ziko imavuro kwa mii, nikitukisha, kichose kitipatimenecho, kudi mawaka ndi moyo, je inavo mea kachwi, jefuna kumanga mawe wabwino. Mawe watuonse, okome watuonse, zikosa mawe, osali ntundu mozi, pingo mozi, tabelde alimozi yai. Komaso lakumesa ni manifesto ya sopano, manifesto meno, mwejisodaji kuru kwa mii, zotani za enu.
Monga masuku agakawe nebibyoye komanso yasinga boma kudindama zijwa kulongwe kubila kuma district kuma constituency kuri constituency yonse ikaini 5 billion azipanga ka afra nyumba ka afra masuku ka azipata azimanga oka waskole manchito antu ammele makonstitution mamo kuna antu oso apale makobla nchito duwole imene abatuluma decentralization ndimene tikupanga ifeyo ADPP choncho tofunika mukachoka lero kupita kumuzi mukaoza anthu onse zimene atukapiranena mmene angavotere mwauze komanso aliyense muuze kuti akavotere pasakhale munthu amene atisavote ngati tiwine ballot 1 ngati sitima pa 1 kupita pa 2 number 2 azatibera andipulana kuti atibere aposilava chipane zina chilonji tofa kuti tonse tikavote tikawine pa number 1 kusankho yoyamba pasama zimenezo choncho aliyense apite kumene kuja 6 o'clock mamawa ndithu mukakhala ziponse mukatenga kankute pang'ono basi ndikuyika nthumba kuti mudye banjala pameko mudye pameko awansi basilaso wakaininja mpaka fuko kutamva zimenezo choncho usiku kwambiri kuno anthu akumangoti ndivakukona ni kwambiri ndikuziwa zimenezo komanso ndikuziwa kuti mandikola kwambiri ndikola nkhope za usanga ndi awo akubaisa inonse awo akubawaziwa kwambiri ndikwa